Helo. Adeg yma'r flwyddyn, Gwanwyn, mae pobl yn gofyn y cwestiwn, pa compost dylwn ni defnyddio i hwn a bob math o bethau. A dwi am 5 munud jyst sôn am y compost. Mae yna gymaint o wahanol fathau, mae o'n bach yn complicated, ond beth digwyddodd yn y cam mlynedd yn ôl, ar y dyn oedd enw John Innes, paratoi compost. John Innes throwing compost number 1, number 2 and number 3. Efo ddifaint o tywod, mawn a prif. Fformiwla efo wahanol fath o fertiliser bob un. Felly mae number 1 i planhigion ifanc, number 2 dipyn bach mwy, a number 3 i beth ni'n cael y mature plants. Felly hwnna oedd y compost oedd ar gael yn dechrau canrif dwytha. Wedyn, oedd y multi-purpose compost allan. Just peat. A rwan, da ni wedi clywed yna brinder o peat. Ywedig yn y wahanol llefydd yma. Felly, mae'n wedi dod â hwn allan. Y Silver Growing Medium. Wedi cael ei wneud allan o compost, plisgyn coed, gwair, a mae o'n dal, beth sy'n pwysig, ddifaint o oxygen a lleither yn y compost. A dyna beth sy'n pwysig, i gael y balans yn iawn. Fedrwch chi'n tyfu planhigion am hir mewn rhywbeth fatha topsoil. Mae hwn yn mond da i rhoi yn y pridd. Peidiwch â trio tyfu hwn, y compost yma, y pridd yma mewn pot eitha galad. Fydd na ddim aer, yna ddim fwyd ar ôl y thefnos da wythnos. Felly hwn di'r un da ni wedi newid am Ron Goch. Y Silver Grow peat-free compost. Dim ond dal cweit gymaint o bwyd, felly fydd isio ar ôl ta mis, 5 wythnos, liquid feed efo Miracle Grow. Os da chi'n tyfu planhigion yn yr ar y patio, mewn potia, a maen nhw yna am blynyddoedd, hwn i'r gorau. Yn number 3, mature plants. Ond erbyn ei hun fydd hwn ddim digon. Fydd isio adio bob Gwanwyn slow release fertiliser. Mae hwn yn para am 6 mis, felly dim llawer o traffaith. Os ydych chi'n tyfu rhododendrons neu camellias, gewch chi defnyddio yr ericaceous potting mixture a ericaceous slow release fertiliser. Dwi am plannu rhywbeth sydd am para yn y pot am posib blynyddoedd. A dwi wedi dewis azalea, evergreen azalea, dail bach del iawn, mae'n del yn y gia, heb y blodau. A dwi am plannu o mewn i'r pot. Dwi'n gweld pot o hyn o blaen, ond mae'n edrych ei dda. Reit, dwi am defnyddio ericaceous compost, mae hwn yn azalea, rhododendron neu camellia i gyd mewn ericaceous compost. Dwi am adio dipyn bach o slow release fertiliser i cadw o fynd am y flwyddyn gyntaf. Cofiwch rhoi crocs yn gwylod y pot rhag ond y twll yn cael ei blocio fyny. Wedyn, dyna'r pot, a na ni. Neud siŵr mae o'n digon isel yn y pot, a wedyn adio compost mewn drocha. Cofiwch wneud compost para trwy'r blwyddyn, a wedyn yn y Gwanwyn blwyddyn nesaf, jyst crafu dipyn bach o compost i ffwrdd ac adio dipyn bach o compost fresh, ericaceous, a dipyn bach mwy o'r slow release fertiliser. A wedyn bach o lwc, wneud hwnna para am y flwyddyn arall. Cofiwch dyfrio hwn sydd ar ôl plannu, a dyna ni, edrych yn del iawn ar y patio.